Hello guys. Hello. So diyatoko Puruli popé duné Mising réngamém kumríksudung silokké ngok anu video sopé. Silo ngolu picnic dokol gídak Armoti Itanagar émna. Nolu last dopé kalulang video sém skip mapé, silok video sé aipé somiyé dhamaka hobo video tu. Nolu last loike sai thakibo. Etiya ami goi asu guys. Ngoluk tinjon supak gídak. Tolokké gari kokki gíyé tiniali tokké sob mane gari len tomang. Kam ko surun silo méporon mépoman asin tu. Oi, luyoi bong aru aipé mépodung langkopakké gípé gípé émna, 5 tarik dobong gípénamé odokké gari dé bondo ka. Émpila silo gídak odokké kasungko mépodung. Sékoi reels bonaiyén silo ngo tak tungam né hala. Reels video bonaiyé. Appíng kalangku Facebook lído bulu. Insta do. No Insta dokkon Insta ID dém lubi. Insta dokké ngokké Abunam Official émna dung, odokké Facebook do Oipuli Patal émna dung, odokké ngokké mélokon no video ektangko mélengnamko 1 million ko views. 1.1 million ko ila views dung, odokké so thank you nolu korop appíng korop kumpa kumpa. Bro, yuk lagra yuk yala. Mari dak bong, gari sok gílen dokna do bakkan. Bulu, konang gíle. Kap sial gíran kamala, yakan sin kam potagla gírak, makeup dara. Kangkan na mésur ba kadir kasong rui lo kam. Kangkan sura ami kape dah mungkin mana. Ngokké bai family ai. Ngoluk party gírak bong. Mask demi apa lekka bupak kita pe. YouTube lo ne mango berra. Finally rong arajap gípítobong ngolu. Sogum picnic doyé. কিমান ধুনীয়া, this is location is beautiful. চাওক, sob শিলগুটি। Guys, finally supak ngolu gípítobong. Ngoluk picnic doko location sopé. Katok. Ulungong abong appísé. Kapotak baru jaga sé dokan aurak. Party é bol dorung, asir uyau do, kam mojaran de donné dung. Juttam ké bomna gumang kamat puram na letak. Obudak. Sé bona dopako location dé. Ngolukké supak. Oi ngoké ké. Gahori mangho kori riye kal nolum lengkan ye. Bura bum modora dong. Kangkanam mopu tonam pidak bara lugu tisam. Ngoluk baidong klet mopu dung. Makeup baido sob. Rokkon, piyas. Piyas, piyas. Asi sé sini lingong katok. Jeka sé baru ayu da. Kapodak. সকলো ৰেডি আমাৰ। চাওক। বঢ়িয়া, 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 বঢ়িয়া। Katok magbo bí gari onna dung. Magbo, kamésurun? Dopmésurai ni. Korobo kabong ngolukké. Photo marila appít byosto takla dung. Bro, oying ké otobo pen. Idé, o idokké. Ngoluk randoni sé. Kamésuran si randoni bila. Ko dopam nor dubong tiram dubong appíng. Bokang supang ngolu apin dopam na. Sak dubong. Appíng apin dong abdung katok. Supang ngolu sindo ebong. Appíng tiram dung appíng dong abdung ngo sindo dubong. Listen, guys. Sinda kapi kam mane full enjoy ai. Full. Ngolu supak gíya kubong, guys. Kupam nirubong. Baidehot. Idap gul mépoka lang asiné. Aipé mépoka. Noka. Pilu. Supang ngolu kupam nirubong. Ngolu dongap tíngap gela songgela ba kisuman sotil dung supang ngolu gíya kubong. Nolu video sém kap katon. Kala sumu like bilang, kala sumam like biyok. Aru channel sém subscribe pénam ajjoko si mitpan yokalo.